muncuang nan mamakannyo doh, Da. Tapi kan di tanah. Lah siap makan ko. Yes, udah pulang dari pasar. Ko. Jajan untuak abang awak mah. Di ma lah abang awak ko, eh? Lai kok ka elok atinyo ko ah. Lah dibawa ninyo lamak-lamak ko. Karupuak, ado buah. Karano dek awak lah dapek badak MS Glow. Deh, yo ndak sio-sio Uda mambalian dah, ha. Ado Scarlett, ado lipstik, ado bersihnyo. Yo, yo, tarimo kasih banyak ka Uda, ciek lu. Di ma ka Uda ko, eh? Uda. Oh, Uda. Sanang barangin-rangin lai, ari paneh. Istirahat iyo sanang nako aia. Kok pado iko iduik iyo sanang. Main-main se. Karajo sabanta lalok, karajo sabanta lalok. Da. Oh, Da. Oi, lah tibo, eh. Karajo baliak. Lai. Di ma lah Uda ko ah? Da. Oi. Eh, manga Uda tu? Lah mambuek apo, ha? Hei. Ladang. Indak jadi karajo Uda. Ah, ikhlas lah weh sudah, ha. Lah sudah sakalang nah. Ah, nan ka ditanan ni dah. Rencana awak apo? Lado. Lado? Yo, lado maha kini ah. Ndak usah dipaso-paso bana dah. Ko lah. Iyolah dapek kandak dari Uda ngah, ha. Ah, cukuik-cukuik, ha. Caliak lah di Uda, ha. Bara bali yo? Itu iyo sampai juo limo nah dah. 500? Iyo. Iyolah. Ah, tapi ko di Uda makanan. Itu gak yakin nan karajo tu. Iyo. Ini di Uda. Ko buah. Ko litak paruik. Ah, ko buah dah. Ha. Habih ah. Eh, awih di jalan dah. Nan sampai ah. Iyo dak jo tabado sampai ka ladang Uda doh. Awak lah awih. Itulah, iyolah awak gasu-gasu jo tako nah. Alai anak awak bagai nah. Kan anak awak banyak dah, tantu iyo baitu. Eh, alah nah dah. Tingga lo tu anak leh. Alah nah. Abih bako leh. Lalu lapeh awih. Alah nah. Ha, simpan lu. Alah nah. Ko ado pulo. Apo mah dah? Goreng awak balian lo Uda, ha. Ha. Goreng indak. Indak doh. Indak. Dak nyo Uda doh, minum sajo. Bali nan apo doh? Ha, kaitu jaguang nan ka ditanam lai ado, ko dak jaguang tanam dah. Ko awak balian Uda tampangnyo, ha. Ado gulo di dalam ni mah. Ha. Ha. Jaguang iko? Iyo, ditanam dah antah rancak tumbuah. Sudah babuih nah. Iyo lai kamu iko, eh. Cubo lu dah. Cubo lu. Ah, kan rancak ditanam lu dah tu sudah nyabuih dek urang nah dah. Iko, eh, cubo tanam. Eh, ndak muncuang nan mamakannyo doh dah. Tapi kan ditanam. Lah siap makan ko. Eh, baitu dah. Kacik inyo ka ditanam tadi nah dah bibik. Enak ah. Nan sudah dikemas kato eh. Eh, kok baitu baa lah carito eh ko. Siapa bikinnyo? Eh, urang di pasa nah dah. Di toko tadi nah. Jasuka, Jasuke namonyo, Jasuka. Iya suka. Iya, awak iya suka. Alah nah dah. Abih ke leh. Nah, api ka ditanam. Tutup lah leh. Lah bajadi sudah mah eh. Alah. Hei.